Si nos wak nos situashon aktual en komparashon ku 6, 7 luna atras, nos por bisa ku no tin motibu pa nos sigui bisa ku nos ta den un krísis. E artíkulo 1 di e rampenbestrijding ta bisa bo klaramente ku e situashon no ta komo tal i di kual bo tin ku deeskalá i bai un otro direkshon. Anto e direkshon ta enserá ku Ministerio, òf den kaso di Minister di Salú i su ministerio, ta kuminsá haña e responsabilidat pa loke ta trata e krísis aki. For di awe, 4 di ougùstùs 2022, ta e último konferensia di prensa por lo pronto. Mi ta spera keda asina ku mi ta pará aki komo opperbevelhebber ku ta na kabes di e tim di krísis Covid 19 di Kòrsou. Kòrda nos a bisa ku si nos wak tòg mundialmente ke ta bai na Kòrsou, laster Merka, Hulanda, tur a mustra ku tin un subida basta drástiko den sifranan di Covid. Aki na Kòrsou tambe tabata mustra esei, pero esei tòg a resultá di ta positivo, den sentido ku e tei e ta fluktuá, pero nos tin ku sigui asumí ku Covid no ta bai for di mundu. Nos a hiba un otro invalshoek, fe tempo ya nos a bisa cu e meta ta pa nos yega un caminda cu nos ta de-escala completamente pa loke ta trata esaki y awe nos ta haci esaki. Terminacion structura di crisis centralisa Covid 19. For di djaweps 4 di augustus Ministerio di Salubridad Publico, Medio Ambiente y Naturalesa, Mi kolega banda mi aki ku tin sigui ta bin duna splikashon di e plan ta enkargá ku Covid 19. Kaminda ta nesesario, manera nos ta hasiendo semper, ta traha ku otro ministerionan. Ministerio di GMN ta sigui monitoreá indikadornan, lo mustra na ki momento mester sentralisá. Einan mi ke bole para ketu pa nos ban Komprondé mensahe bon kaminda kada hende tin ku karga su responsabilidat pa nos ban evitá ku nos ta bole kai den e sirkuito aki ku nos ta haña nos ta bai aktivá tur lokualnan ku tabata den in place. Ban komportá nos mes, sigui tene e distansia pa bo mes, si eventual kaminda bo ta haña bo tin usa mondkapionan foral prinsipalmente den avionnan na momento ku tin biahenan kaminda bo sa sigur ku tin E ayo ei, di kual bo tin ku protehá bo mes for di dje, kende eseinan ta diferente punto ku nos tin ku tene kuenta kuné.